Қайырлы таң, құрметті көрермендер! Бүгін сіздермен бірге Шабыт шоу ансамблі, мен Айгерім, Алия және Балауса. Деніңіз сау болсын десеңіз, ендеше бізбен бірге күліп оянып, таңғылық спорт дейін билеп отырыңыздар. Дайын болсаңыздар, бастайық. Бірінші жаттығуымыз қол иығымызды жоғары төмен көтеру арқылы. Он аяқпен қадам жасаймыз, сол аяғымызды жанымызға ашамыз. Сол аяқпен қадам жасаймыз, он аяғымызды жанымызға ашамыз. Бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша, тағы да қайталайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дерайсыздар, жаттығуымызды жалғастырайық. Келесі жаттығуымыз. Төменге қарап, аяғымызды жанымызға созамыз. Қолымыз, он қолымыз, он аяғымызда, сол қолымыз, сол аяғымызда. Ауыстырамыз. 5 рет қайталаймыз. Осы жерден иығымызбен 4 рет айналдырып, 4-ке көтерілеміз. Бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тамаша, жарайсыздар, қайталаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сіздер, бірінші жаттығымызбен қосып жасап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дерайсыздар. Жаттығымызды жалғастырайық. Келесі жаттығымыз. Қолымызды айқастырып, он аяғымызды жоғары көтереміз. Сол аяғымызды қолымызбен бірге екі рет жоғары көтереміз. Осы жерде он аяғымыз артқа қарап қадам жасайды. Сол аяғымыз жанымызда ашылады. Осы жерден екі қолмен алдыға қарап қадам жасап ашыламыз. Бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Осы жерден қолымызды жанымызға ашып, оң жаққа айналамыз. Қайталайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жаттығуымыздың жалғасы. Аяғымызды жартылай жоғары көтереміз. Қолымыз жанымызда аяғымызбен бірге көтеріледі. Артқа қарап қадам жасап отырамыз. Бастайық. 1, 2, 3, 4. Тамаша. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар. Тағы да. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар. Енді соңғы жаттығуымыз. Он аяққа отырамыз. Сол аяққа отырамыз. Екі тіземізбен айналып, сол жақта қаламыз. Қайталайық. 1, 2, 3, 4. Ал енді бүгінгі жаттығуларымыздың бәрін музыка ырғағына салып бірге билейік. Осымен бүгінгі спорт бейінен үзіндіміз аяқталды. Бүгінгі түсірілімге қолдау көрсеткен Prestige Fitness клубына алғысымызды білдіреміз. Сіздермен қоштаса отырып, сіздерге зор денсаулық, тамаша көңіл-күйлер тілейміз. Қош сау болыңыздар!